Nciye mu buro bucika urwavu, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire. Tuyagire rero. Harabaye ntirikabe, hapfa imbwa n'imbeba, hakire umwami n'abagabo. Umugabo yitwa Vyamugoye vy'umugabo. Yasavye inka ibwami, umunsi wo kugabana arazinduka aragenda, ashitse mu nzira aratsitara. Amaze gutsitara afata agashishwa kaho yakomeretse aragakata, ubwo nyene akigakata kaca gahinduka umuntu nkawe nyene. Araheza aca abandanya inzira aragenda. Ka gashishwa kavamwo uwundi mugabo nkawe, aca yisubirira inyuma muhira. Ashitse ahenda abahasanze harimo umugore n'abana b'uwo mugabo w'ubwa mbere, ati burya urugendo habayemwo igisivya, sinabaye ngishikayo, nagarukiye mu nzira. Aca ariyicarira ngaho mu nzira aratekana. Amaze gutekana, amasaha yigiye imbere, wa wundi nawe yagiye ibwami aragabana inka, aratashe ngo waje arayishorera. Ashitse ababwira ati nimucanire nagabanye. Baca bavugira rimwe bati kare wahora ugabana utugabanira, uwundi ati yego. Aje kwinjira mu nzu baca baramusohora, asohorwa na wa wundi yava muri ca gishishwa ciwe n'umuryango, baramwomora aragenda. Amaze kugenda mu nyuma niho yayerera mu gahinga na yanka, arabura iyo aja n'iyo ava, araheza atorwa n'umukecuru aja kumuha indaro barabana. Bamaze kubana ikindi gihe niko kuca amutuma ati genda untemere hariya muri uriya mwonga kumbure nzoze kuharima. Umugabo afashe igipanga aragenda gutema nk'uko yabitegetswe n'uwo mukecuru. Aratema aratema, hanyuma arataha. Ashitse muhira umukecuru amubaza ati yego nahatemye. Bukeye rero umukecuru araheza agenda kurima nk'uko bisanzwe. Ashitseyo asanga ishamba ryarakuze nk'uko hatigeze hatemwa. Aca aduga yidodomba yidoga. Ashitse muhira abwira wa mugabo ati mbega ibintu wangiriye nibiki? Uraha ati ndakambura umwananje hariya hantu narahatemye. Bati ngo tugende tuje kuraba. Barasubirayo basanga ishamba ni rininiya nk'uko vyari bimeze. Araheza arasubiramwo arahatema nk'uko bisanzwe, nk'uko yari yabikoze, arahatema arahatema, hanyuma araheza. Atashe yigiwe haruguru asanga ahantu hameze ibizinu, araheza aramura nyabizinu, aravyamura aravyamura, bitekera hamwe, arikorera araduga. Ageze haruguru gato acahura n'abantu bazimije inka bariko barayirondera. Baraheza bamubaza bati mbesha wa mugabo we nta nka udutoreye? Uwundi ati haba namba nta nka yanyu nabonye. Baca bamubwira ati none ivyo bikenye wikoreye ku mutwe wabikuye he ko iyo nka utayibonye? Mugabo ababwira ati utu n'utuzinu nahise ndiyamurira ahantu, ati mufise amakenga nimuze nje kubereka ahantu nabikuye. Bati hogi tugende. Abatembeye imbere baragenda. Bashitse ha hantu yagiye kubereka ngo yamuye vya bizinu, bahasanga amahembe n'amayezi. Bati wa mugabo wabibonye? Wa mugabo arajumaranirwa aratangara. Niko kumuboha baramutwara ibwami ngo aje kwisigura ku kuntu yagirizwa kuba ari we yishe inka yabo. Wa mugabo ashitse ibwami atuma ko wa mukecuru babana kugira ngo nawe amubwire ingene vyagenze. Mu nyuma niho umwami yavyumviriza aravyumviriza, aca afata ingingo yo kumurekura ngo atahe. Wa mugabo ati sinogenda ntagushimiye mwami w'u Burundi nkuye hano hantu. Ngo uwo yitamaje ngo atangure gutamba atambire umwami, buna kibikora ngo wakoze mu nyonga z'umwami. Inshoreke z'ibwami bati nyabuna nyabuna afata uwo mugesera akoze ibidakorwa, ngo wakoze mu nyonga z'umwami. Umwami aravyihweza ati nimumureke agende, uwo nivyamugoye vy'umugabo. Uwo baramuretse aratashe. Ashitse muhira wa mukecuru aramwirukanye. Wa mukecuru aramwirukanye atangura kuyererana nyanka nyene arabura iyo aja n'iyo ava. Mu nyuma yaho umukecuru ariyumvira araheza arasubira aramurondera amuhamagara baragaruka barabana. Bamaze iminsi babana. Muri iyo nzu yabo, iya nka yabo itangura gukamwa. Ibere rimwe rigakamwa amata, irindi rigakamwa amahonda. Bakaza barinwera n'amahonda baronka. Hanyuma wa mugabo atangura kwiyumvira ati iri bere rikamwa amata ni vyiza yuko ndarironderamwo amata menshi, nze ndakama menshi. Ngo wafashe uruhindo ararushuhije mu ziko, arushuhije arufyigita muri rya bere rya yanka ngo aronke amata menshi, rya bere riraziba. Ngo rizibe atangura kwijijanya imitima. Wa mukecuru atewe wa mugabo warabaye vyamugoye vy'umugabo niko. Ati wewe Imana iguhe none uyimanuze. Ataho none ubona tugiye kuza turanwa iki? Imana nayo ikaguma ibaraba, ikaguma ibagirira neza. Nyuma yaho gatoya ngiyi bahaye umuhiti. Umuhiti baza bariyamurira imisoma birira. Barya basubira bamura barya, n'undi munsi babaho ekabamererwa neza. Haheze igihe ishamba rirakura muri wa muhiti. Umuhiti ugenda kurengerwa. Wa mugabo ati reka iki nzogitorera umuti. Aca afata ati umunsi umwe nzoja kuwubagarira. Wa mukecuru aramubwira ati ntuhirahire ngo uwubagarire, Imana yawuduhaye irawubona. Wa mugabo ntiyavyumva, abandanya yica amatwi. Ngo wahitanye isuka umunsi umwe aragiye arabagariye wa muhiti. Arabagara ivyatsi aratema, ibindi aratema, ibindi aratema, arasamaye gatoyi ngo wawuciye imizi. Ubwo nyene azabona wa muhiti urumye. Mbega yemwe uwo bigiye kugenda gute? Wa mukecuru akamubwira ati wese nari nakubwiye ati raba ivyo dukwegeye, none ubona tugiye kurya iki? Imana yo yarizi ingene ibigenza, yarizi ingene ibagirira neza, irasubira kandi irabagerageza. Ya nka igata amase, itaye amase hagakoroka inyama, bakandura bakaja kwirira. Isubiriye igata amase n'uwundi munsi hagakoroka inyama, bakirira. Barabona ubuzima buriko bugenda neza. N'uwundi munsi inka irataye amase, n'inyama bwa bundi, barabandanije birira. Umugabo ati rero ko iyi nka yanje ita inyama, birakenewe yuko turya inyama zikwiye, turonke inyama nyinshi, tukaza turirira kandi tugahaga tukamererwa neza. Ngo wavuze ati ntegerezwa kuzikurayo nanye, ntegerezwa kuzisanga iyo ziri ndazakire, duheze tuzirye tuzibona. Ngo wakoze muri nyanka, akoze muri nyanka ukuboko kuca guherayo. Ngo guhereyo nyanka itangura kwiruka. Ngo yirukanye imucisha ku biti, imucisha ku mabuye, imucisha ku mahwa. Wa mugabo arati barasandara, sije no hahera. Hohera iyo nka, hohera vyamugoye vy'umugabo, kumbure n'uwo mukecuru ico yagirizwa coco mwagiye muracumva nawe ntiyokwera. Ngaha kino kiganiro kirangiriye, turabashimiye kuba mudukurikiranye, ariko twongera tubasaba ko igihe cose mugiye muraronka inyigisho muri bino biganiro za turabashikiriza, ni vyiza kuza murabisangiza abandi. Mugire aho muba mwubahwe, naho gutaha murakoze. Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahonda acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire.